Masih dari Antika Asri di sana. Gerakan tak henti-hentinya Putri Sumatera Selatan terus membombardir, membuat pergerakan, mencoba menembus jantung pertahanan dari Pansa Arimbi FC. Terus membombardir di sana, pemirsa. Gerakan 1-2 kali ini Pansa Arimbi mencoba melakukan build up lagi. Berikan set tadi kepada Iza Akilah. Miss tadi, pemirsa. Mati kali ini pemain Pansa Arimbi FC. Jauh ke depan, siapa yang dituju? Diintersep saja tadi satu pemain dari Putri Sumatera Selatan, pemirsa. Pergerakan masih Putri Sumsel Sarbaya. Oh, lepas saja tadi. Satu pergerakan yang cukup ngotot dari seorang Dia Putri sana. Mencoba melakukan shooting langsung, cukup on target, namun masih ada Sekar Arum yang dapat memendung final putri tahun 2022-2023 ini. Berbahaya kali ini, satu peluang. Oh, lepas saja tadi, nyaris tadi. Pergerakan 1-2. Nyaris tadi, kita lihat dari tayangan ulang. Dari satu pemain, yakni Kansa. Berikan saja kepada Lady. Dan juga jalannya lagal, mirsa. Coba-coba menguasai bola di sana. Antika Asri. Berikan kepada sisi kiri. Balik kepada Antika. Peluang tadi hampir saja tadi, pemirsa, dari Furi Indarti. Pemain yang juga sempat memperkuat Kebumen Angels di tahun 2022 lalu. Satu peluang tadi disia-siakan dan masih melebar dari gawang yang dijaga oleh Sekar Arum. Anda dapat langsung dapat ke Gora Mengrago untuk menyaksikan laga pamungkas, laga terakhir Liga Futsal Profesional Putri yang berlangsung di Kota Gudeg, Yogyakarta. Kembali kali ini Putri Sumatera Selatan dengan jersey putihnya terus mencoba merangsek masuk. Sekar Arum, cukup baik tadi Sekar Arum. Angkat Sekar Arum. Yang kesekian kalinya Putri Sumatera Selatan terus membombardir habis dari jantung pertahanan Pansa Arimbi FC. Peluang tadi di sana. Satu kesempatan tadi dilakukan oleh Rahma Wulan. Ada tayangan ulang. Memanfaatkan umpan dari Galuh Chandra. Langsung ke gawang Sekar Arum. Kembali kali ini pemain dari Putri Sumatera Selatan, pemirsa. Yang kesekian kalinya. Coba dilakukan. Antika Asri. Shooting dilakukan. Oh, yang ketiga kalinya untuk Antika Asri. Berkali-kali, bertubi-tubi. Antika Asri Julaika. Pemain yang juga sempat memperkuat dari